Daamid ja härrad, tänase konverentsi peaesinejaks otsisid tööandjad väärikat inimest, kes aitaks mõtestada selle, kuhu me tänaseks jõudnud oleme ja kuidas edasi. Jõudsime korduvalt tagasi inimese juurde, kes pidas oma viimase kõne rahva ees 18 aastat tagasi ja keda täna meie hulgas vähemalt füüsiliselt enam ei ole. See Eestile hindamatute teenetega mees oleks saanud 20. märtsil 90-aastaseks. Meie anname talle täna siin sõna nii nagu see hetke oludes võimalik on. Daamid ja härrad, ma palun lavale president Lennart Meri. Kallid kaasmaalased, peaaegu päeva pealt 18 aastat tagasi pidasin ma oma viimase vabariigi aastapäeva kõne Eesti Vabariigi ametis oleva presidendina. Selle eelviimane lause kõlas nõnda. Me usume Eestisse ja Eesti usub meisse. Täna tahaksin asetada sama mõtte oma kõne algusesse, sest liigagi sageli kipume tänasel päeval unustama põhilist. Kõigi tülide, erimeelsuste, lõhenemiste ja pooldumiste kiuste elame me ainult ühes Eestis. Ainult ühes, head sõbrad. Teisi Eestisid ei ole ega tule ning seetõttu uskugem oma Eestisse. Sest uskuge ka mind, kui ma ütlen teile, Eesti usub meid, sest ta vajab meid. Meid kõiki. Tõsi, õigupoolest on üpris keeruline aru saada, mida keegi arvab. Sest senised mahlakad jutuajamised, mis jõudsid meie rahvalini iseloomulikul moel oma teel läbi teha mitmeid käändusid ja jõuda ikkagi alati loogilisse lõpppunkti, ehk üksteiseni on asendunud kas säutsumise või haukumisega. Me säutsume ja haukume, kallis Eesti rahvas. Kas oleks seda osanud ette näha Jakob Hurt ja tema rohkem kui 1000 usinat kirjasaatjat üle kogu meie riigi, kui nad panid alus ühele maailma suurimale pärimuskogumile, mis pahub poolteisele miljonile leheküljele. See teeb lehekülg pärimust inimese kohta, head sõbrad, ja ometi eelistame me seda lehekülge mitte võtta, vaid haukuda. Mul on küsimus meile kõigile, kallid kaasteelised. Kui me oleme otsustanud üksteise peale haukuda, siis kuidas põigelda mööda tuntud vanasõnast, kuidas koer külale, nõnda küla koerale. Pärast meid tulgu või vee uputus, tavatsesid öelda vanad roomlased. See oli imperiaalne lause, mida lubas endale suur rahvas. Kuid ma tuletan teile meelde, et isegi vanade roomlaste jaoks käis see printsiip üle jõu. Veeuputus tuligi, kuid tuli mitte pärast neid, vaid nende ajal. Ja täna silmitseme vaid kunagi nii uhke Rooma linna varemeid. Kui niisugust mõtlemist ei saa lubada endale impeeriumid, siis kaugeltki ei saa niimoodi maailma ja ennast vaadata riigid, kelle iseolemine ei ole enesest mõistetav, kelle tulevik ei ole päevselge, kelle koht ülemaailmses riikide võrgustikus ei ole ette ära otsustatud. Olukord on sitt, kuid see on tuleviku väetis.
ütlesin ma enam kui 20 aastat tagasi. Täna ütlen ma, olukord on roosiline, kuid see on tuleviku kõdu. Meil on hea olla, meil on mugav olla, kuid see mugavus, liigne rahulolu, tähendab lõppu algust. Mõnusast diivanist võib saada meie hauakivi. Meie tänased mõtted ei ole suunatud tulevikku või on suunatud tulevikku, vaid sel moel, et meil 5 või 10 aasta pärast oleks toanurk soe ja värske piim laual. Kuid need on varblase unistused. Ja rahvas nii ei saa. Rahva suuruse määrab ära tema unistuse suurus. Ja kui me unistame vaid keskküttest ning pastoriseeritud piimast, siis, armsad sõbrad, ei saa me neidki. Hakakem taas unistama, hea rahvas. Ja uskukem oma unistustesse, sest meie ühine Eesti vajab meie unistusi ja meie usku. Hetk tagasi mainisin ma, et Eesti kohta ülemaailmses riikide võrgustikus ei ole kindel, kui me ise selle heaks midagi ei tee. Loomulikult ei mõista ma antud võrgustiku all rahvusvahelisi edetabeleid, kus Eesti on sageli aukohtadel, mis on kenad silmale vaadata. Kuid tipus seistes ja Eesti lippu heisates peaksime olema ühtlasi ka ettevaatlikud. Oma rännakutel Siberi ürglooduses liikusin enamasti mööda jõgesid ja lauskmaad. Tungisin läbi metsade ning soode, kus ma muide korduvalt tundsin, nagu matkaksin hoopis kakerdaja rabas või pudisoos. Ka see on ülemaailmse võrgustiku üks iseloomujooni, et meid ühendab rohkem kui eristab. Ent vahel tuli ette ka kordi, kus mina ja mu reisikaaslased sattusime silmitsi mõne kõrgema mäega ja otsustasime nende tippu tõusta. Mäe otsa ronimist võiks võrrelda Eesti viimase 25 aasta looga. Ränk töö, lootuse kaotamine ja selle taasleidmine, mahajääjate järele aitamine, hea tahe ja vankumatu usk. Ja siis me olimegi mäe tipus, head kaasmaalased, ning ma võin teile kinnitada, tipus on õhk tõesti hõre. See mõjub kuidas kellelegi. Mõni mees joovastub, mõni vajub mõttesse, mõni muutub uniseks, sest arvab, töö on tehtud. Milline neist on tänane Eesti? Too ülemaailmne võrgustik, milles ka Eestil oma kindel koht täita, on nagu kalamehe võrk. Ta laotub laiali nõnda, et iga silm on seotud teiste silmadega. Iga tõmme ühes võrguservas mõjutab kogu võrgu liikumist. Narr on mõelda, et meil on olemas üks teine võrk, ainult meie oma, mille kavalasti rehepappi moel üks hetk vette viskame ja ise kala püüdma hakkame. Sellist võrku ei ole olemas. Eesti on osa maailmast ning maailm on osa Eestist. Nii on see alati olnud ja nii see ka jääb. Ja siin kohal panen oma lausele punkti, sest ühtegi teist kirjavahemärki järgneda ei saa. Ilmselt mõistate nüüd, miks James Mattis lahkumine Ameerika Ühendriikide kaitseministri kohalt mind nõnda sügavalt vapustas. Väärtused, mille eest kindral Mattis seisis, olid ja kallid kaasmaalased on
endiselt ka meie väärtused. Ükski riik ei tohi jääda mitte kunagi üksi. Eesti ei tohi jääda üksi. James Mattise lahkumise järel ütlesid mõned kommentaatorid, et Ameerika Ühendriikide administratsioonist lahkus viimane täiskasvanu. Ning nüüd on tulevik säutsu poliitikute käes. Ma ei ole kindel, mida sellest arvata, sest ma ei ole Ameerika Ühendriikide president. Ma olen Eesti Vabariigi president. Ent olukord tuleb hirmutavalt tuttav ette. Varblased on jõudnud ka meie põllule. Tuleviku peale mõtlemile, millest ma täna juba niivõrd mitmel korral olen kõnelenud, on oluline aga enne kõike lähtuvalt meie identiteedist. Või asendagem see kole ebamäärane sõna, lõpuks ometi kaunikõlalise emakeelse väljendiga enda teadmus. Meie enda teadmus on see, mis januneb tuleviku järele, nagu kuivanud maa juuli lõpus kihelkonna kadakate vahel vihma järele. Seal kihelkonna kadakate vahel ei ole imekristalle, millega äritsemine võiks tuua lahendused meie hädadele. See kivine pind ongi meie enda teadmus. Ärgem unistagem kristallidest, ärgem ehitagem oma unistusi üles kellegi teise andamitele, vaid uskukem kividesse, ise enda raskesse töösse ja armastusse. Eestist saame unistada ainult meie, mitte keegi teine, ainult meie. Meie kõik. Olen kõnelenud nii mõnegi poliitikuga, nii siin kui meie piiride taga, ning küsinud põhjuste järele, miks me enam tuleviku peale ei mõtle. Miks oleme loobunud unistustest, nagu loobub külamees vettinud heinast. Anname ta lihtsalt ära esimesele ette juhtuvale, sest uskuge mind, kui me ise Eesti tuleviku pärast ei muretse, on küll aga neid esimesi ettejuhtuvaid, kes seda meie eest teevad, kuid seda enam mitte meie enda teadmusest lähtuvalt, vaid vaadates Eestit pelgalt kui energiaallikate reservuaari. Eesti ei ole nende jaoks midagi enamat ühest kaevandusest. Kõik poliitikud on mulle vastanud, me ei saa tuleviku peale mõelda, sest ühiskond on lõhenenud. Head sõbrad, tule taevas appi. Iga eestlane teab, et kui me pika talve üleelamiseks hakkame kütte puid lõhkuma, siis tuleb panna halg paku peale ikka niipidi, et väike pragu jääks kirve silmale ette. Kõige kergem on lõhkuda midagi, kus on juba mõra sees. Eesti ühiskonnale ei ole antud eesmärki, sest temas on lõhe. Vaid Eesti ühiskonnas jooksevad praod, sest meil ei ole eesmärki. Ja ma ei kõnele siin Eesti Nokiast. Me kõik teame, mis juhtus Nokiaga, ja me peame sellest õppima. Nokia languse põhjustas enesega rahulolu. Nad olid tipus, õhk muutus hõredaks. Nad uinusid. Head kuulajad, ma tunnen, kuidas meie julgestusköied annavad järele, kuidas kaljunukid ei kanna, kuidas taevas on tõmbunud tumedaks, aga meie ei hoia enam kokku. Kukkumine on lähedal, head sõbrad.
kas oskame seda vältida? Mis saab ja peab olema Eesti eesmärk? See on samasugune küsimus nagu, mis saab ja peab olema elu eesmärk? Vastus on lihtne. Eesti eesmärk on Eesti. Meie keel ja kultuur, meie inimesed ja loodus, need moodustavad Eesti. Ühe väikese maailma ime. Ja ärme räägi Eesti säilimisest, sest säilimine saab olla hea perenaise eesmärk, kui ta moosid talveks sahvrisse paneb. Kuid ühele riigile sellest ei piisa. Räägime Eesti arengust, edasiliikumisest, unistamisest. Räägime sellest, mida varblase säuts ei haara. Minultki on küsitud, miks me enam ei unista. Miks oleme lugenud Tammsaarelt ainult neid lehekülgi, kus räägitakse töötegemisest, aga unustatakse need laused, mil Andres unistab Vargamäe tulevikust. Mis mõte on Eestil ilma unistuseta Eestist? Sest ka meil tõstavad üha enam pead jõud, kes tahavad ehitada Eestit, mille vundamentideks on hirm, viha ja vaen. Või siis need, kelle sõnul on maja juba valmis, pehme mööbelgi ostetud ja ehitada pole enam midagi. Siit sealt ainult natuke kõpitseda. Eesti ei ole valmis, head kaasmaalased. Eesti ei saa kunagi valmis, sest erinevalt riikidest ei ole unistustel piire. Millest mina täna unistan? Ma unistan riigist, kus poliitik ei ole mitte teenuse pakkuja, vaid partner. Sest meie riik, meie väike Eesti, ei ole nagu tähesõdade film, kus on head ja halvad, vaid ta on nagu hästi hooldatud metsaalune, kus kõik on kõigega seotud. Ma olen näinud, kuidas me oma väike armas Eesti nõnda tegutses. See juhtus 1990-tel, mil ühiskonnas oli lõhesid rohkem kui kuivanud männikännus, kuid ometi liiguti vääramatult üksteist toetades ja üksteist arvestades edasi. Võeti riske, sest ei kardetud. Meie maavaradeks olid usk, lootus, armastus. Mis on need täna? Kas usume, kas loodame, kas armastame või kardame? Head poliitikud, ärge kartke oma rahvast. Ärge kartke nende ideid ja ettepanekuid. Kartke seda, kui teil neid ühel hetkel enam ei ole. Ma unistan veel, et leitakse üles ka see müütiline laud, kuhu tänases Eestis olulisi teemasid kogu aeg tõstetakse. Aga kust nad tasakesi ning hääletult jälle laua alla vajuvad. Leitkem üles see laud ning hävitagem see laud. Ma unistan ka riigist, mille kodanikud ei väsi eesmärgi ootamisest ära, vaid mõistavad üha enam, et eesmärkide seadmine on, nagu kõik siin riigis, meie ühine vastutus. Ma tänan riigireformi sihtasutuse loojaid, ma tänan Taavet Hinrikust ja teisi, kes on algatanud Eesti haridust toetava fondi. Ma tänan kõiki Eestimaa inimesi, kes on otsustanud avada oma uksed ja oma südamed
ning teha midagi oma kodukoha, oma laste ja oma vanade, oma kultuuri heaks. Sest kuigi ma ütlesin 3 korda oma, mõtlesin me alati meie. Aitäh teile! Ehk mäletate veel, ma kirjeldasin kord ühes oma kõnes, kuidas vanasti võis hädaline koputada hilisel öötunnil metsatalu uksele, et kummikuid küsida. Ja uks avati. See ongi Eesti. Eesti on avatud uste ja avatud südamete maa ning vaid raudse eesriide ajal pandi meie uksed meie eest kinni, kuid isegi siis suutsime ja tahtsime uusi mõtteid, uusi ideid, sest just need hakkasid toda eesriiet vaikselt roostetama, kuni see eest kukkus. On meie uksed nüüd lahti või pean ma lõgistama nende ustega ja nende südametega, mis nõnda sõbralikult veel mõned aastad tagasi avatud olid. Keda meid kartma on õpetatud? Kas eestlane ei suuda siis eristada enam head halvast, et ta ukse kinni naelutab ning kedagi tuppa lubada julge? Sest ärge unustage, kui uks on kinni naelutatud, siis ei saa sealt mitte ainust väljas sisse tulla, vaid ka seest väljaminek on lõppenud. Siis istumegi oma hämaras toas, uksed aknad kinni, sõrmitseme oma olematut imevõrku, ent maailm, see imeilus, särav ning kõiki lootusi täis maailm jätkab teispool ust oma liikumist, ainult ilma meieta. Enamgi veel, kinni naelutatud uksest ei taha enam sisse tulla meie rahva kalleim vara, meie lapsed. Nemad, kes nad tahavad õppida, töötada ja elada selles imeiluses ning lootusrikkas maailmas, tahaksid tulla tagasi koju, kuid leides selle ukse olevat kinni, aknad pimedad ja ööbiku laulu asemel kostmas vaid hammaste krigina. Keeravad nad selja ja teevad oma kodu mujale. Mu kallid Eesti lapsed, me kaotame nad. Ja kui me kaotame oma lapsed, siis oleme me lõplikult kaotanud ka oma tuleviku. Me peame taas unistama hakkama. Võtkem aega jutuajamisteks ja enne kõike ära kuulamisteks, sest unistustest ei saa haukuda ega säutsuda. Saagem aru, et me pole üksi ning maailm mõjutab meid, kuid saagem ka aru, et mitte keegi teine meie eest Eestist ei unista. Mööda maad liiguvad ringi hirmu jutlustajad, nagu kunagi prohvet Maltsvet, kes lubas meid viia tõotatud maale. Maltsvet ei saanud aru, et tõotatud maa on siin samas. Eesti ongi meie tõotatud maa. Sellele maale oleme me annud tõotuse. Tõotuse olla vabad, iseseisvad ja avatud ja tõotuse uskuda sellesse maasse, armastada seda maad, loota koos selle maaga. Me oleme annud sellele maale tõotuse unistada ühisest tulevikust. Meie kõik pidakem oma tõotusest kinni. Usume, loodame, armastame. Head kaasmaalased, Eesti kodu ukseks on alati olnud meie südametunnistus. Sellele uksele ma koputangi. Aitäh!